Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa sallim tasliman katsiran katsira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Hayyu Qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Ya Hayyu Qayyum rahmatika nastaghis, ya Hayyu Qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Allah bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namut ilaika nusyur. Allah bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namut ilaika nusyur. Allah bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namut ilaika nusyur. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaqa. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaqa. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaqa. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama'i was samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama'i was samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama'i was samiul alim. Na'udzu biridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min 'uqubatik. Na'udzu biridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min 'uqubatik wa na'udzu bika mink la nuhsi thanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma munna 'alaina bi siyami ramadhana wa qiyamihi imanan wa ihtisaba. Allahumma munna 'alaina bi siyami ramadhana wa bi qiyamihi imanan wa ihtisaba. Allahumma munna 'alaina bi siyami ramadhana wa bi qiyamihi imanan wa ihtisaba. Allahumma ij'alna minal mu'minina as-shaiminal muhtasibin. Allahumma ij'alna minal mu'minina as-shaiminal muhtasibin. Allahumma ij'alna minal mu'minina as-shaiminal muhtasibin. Allahumma habib ilaina kitabaka ya mujibas sa'ilin. Allahumma ij'al minal muhibbina li baitika hatta al-mamat banina wa hafadah. Allahumma ij'al minal muhibbina li baitika hatta al-mamat banina wa hafadah. Allahumma ij'alna minal muhibbina li baitika hatta al-mamat banina wa hafadah. Walhamdulillahil alamin. Alhamdulillahil alamin. Kita masih membincang lagi doa yang sudah ditagihkan kemarin. Doa berkenaan dengan siam Ramadan dan qiyam Ramadan, iman dan ihtisab. Jadi ada siam, ada qiyam, ada iman, ada ihtisab. Siam, orang Melayu cakap puasa, tapi siam tidak sama dengan puasa ya. Macam sembahyang dengan salat. Orang Melayu cakap sembahyang, tapi sebenarnya salat itu tidak sama dengan sembahyang. Jangan dipikir sama ya, karena salat itu istilah dari Allah. Sembahyang itu dari mana sumber bahasanya? Sembahyang itu apa artinya? Salat maknanya jelas. Salat itu ibadat yang diajar Allah kepada nabinya. Kalau sembahyang, tidak jelas. Dari mana kata-katanya, dari mana? Sembah itu apa, yang itu apa? Kalau as-salah jelas dia. As-salah maknanya secara segi bahasanya doa. Bila orang bersalat dia berdoa. Sepanjang salat dia berdoa. Start daripada Allahu Akbar, mulai dia baca doa sampai nanti Assalamualaikum, Assalamualaikum. As-siyam juga begitu. As-siyam ataupun saum juga boleh. Dalam Quran ada dua doa, ada siyam, ada saum. Siyam itu ibadat yang disyariatkan di dalam Islam, menahan lapar dan dahaga di siang hari, menahan perkara yang membatalkan puasa. Kalau boleh bukan lapar dan dahaga saja yang ditahan, yang lain juga patutnya perkataan, penglihatan, pemikiran, touching dalam bulan Ramadan mesti dikawal. Kalau yang harus tuh janganlah, yang mubah tuh tak usah, karena merugikan. Baik, doanya kemarin Allahumma munna alaina bisyami ramadhana wa qiyamihi imanan wa ihtisaba. Kita minta kepada Allah agar diberi keupayaan, limpah kurnia, taufik untuk bersiam dan berqiyam dengan iman dan ihtisab. Iman dan ihtisab pun kita dah bincang 2-3 hari yang lalu.
kita kemukakan beberapa pendapat ulama di sini, pendapat Imam Ibnu Hajar, Imam Al-Khattabi, Imam Al-Manawi, Imam Nawawi juga dari kemukakan. Maksudnya apa? Puasa itu dengan kerelaan hati, dengan kesenangan hati. Senang hati kita berpuasa. Orang yang bergembira menyambut Ramadan, itulah orang yang diberkati Allah. Kalau sesak dia menyambut Ramadan, itu tidak betul. Bukan imanan lagi itu. Ihtisaban maknanya dia mengaut keuntungan sebanyak-banyaknya. Beribadat sebanyak-banyak, ibadat fardu, ibadat sunat. Kalau boleh dia berniat, kalau boleh jangan tinggal sembahyang fardu berjemaah, takbir bersama imam kalau boleh. Kalau boleh jangan tinggal sembahyang sunat rawatib ya qabliyah ba'diyah. Yang paling penting 2 sebelum subuh, 4 sebelum zuhur, 2 sesudah zuhur, 2 sesudah maghrib, 2 sesudah isya. Jangan tercicir tuh. Kemudian tambah dengan sholat duha dan sholat tahajud juga. Di samping sholat tarawih ya. Sholat tarawih secara formal di rumah-rumah Allah. Subhanallah. Kalau boleh sampai di rumah boleh disambung lagi sholatnya. Sebelum makan sahur contohnya ya. Demikian juga tilawatul Quran. Tilawatul Quran. Membaca Quran. Dia kata ulama, di antara matlamat atau tujuan asas puasa ini mengurus nafsu, mengurus hati. Body ya juga, kesehatan jasmani betul, kesehatan rohani juga. Dalam beberapa hari yang lalu ada mendengar satu majelis ilmu, seorang pendakwah itu mengatakan kalau boleh berat badan karena ditimbang sebelum Ramadan, ditimbang juga sesudah Ramadan. Yang penceramah itu dicakap mesti kurang berat badan 5 kilo ke 10 kilo. 5 kilogram ke 10 kilogram. Kalau yang serius berpuasa. Jadi itulah maksudnya kita minta kepada Allah bersiam dan berqiyam dengan iman dan ihtisab. Kita gembira menyambut Ramadan, patutnya kita lebih gembira menyambut Ramadan pada menyambut hari raya. Patutnya lebih gembira menyambut Ramadan daripada menyambut hari raya. Karena bulan Ramadan bulan keuntungan, bulan kejayaan, mengurus nafsu, mengurus hati. Kata ulama, mengurus rohani ini, tadi ayat dibaca imam tentang nafsu ya. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, tadi dibaca imam. Beruntunglah, berjayalah orang yang mengurus nafsunya. Rugilah orang yang tidak mengurus nafsunya. Itu maksudnya. Jadi dalam ayat tu, dalam surah tu ada 2 pilihan ya. Sama ada kita nak mengurus nafsu dengan baik, atau nafsu itu tidak diurus. Kalau orang itu mengurus nafsunya, aflaha, sukses, beruntung, berjaya, berhasil. Tengok halaman 595. Halaman 595 ayat 9 dan 10. Ayat pendek, tidak sampai sebaris. Tidak sampai sebaris. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Surah Asy-Syams. Beruntung. Mana ada orang hidup mau merugi? Semua orang hidup mau untung, Pak. Dalam surah Quran banyak ayat-ayat aflaha, faza. Sama tuh. Faza juga untung. Aflah juga untung. Seperti seruan azan, hayya 'alal falah. Falah itu untung. Sama dengan aflaha. Apa bezanya? Al-falah itu verb. Falah itu noun. Kata nama, kata kerja. Dalam awal Baqarah muflihun. Sama juga orang yang berjaya. Qad aflaha man zakkaha.
Beruntung orang yang mentazkiyah nafsunya. Ini babnya bab nafsu nih. Kita ada cakap tadi, di antara tujuan siam mengurus nafsu. Nafsu kita ini perlu diurus dengan berlapar dan berdahaga. Perlu diurus dengan berqiyamul lail. Perlu diurus dengan tahajud. Perlu diurus dengan Quran. Mengawal makan ya. Tapi jangan puasa adat. Ulama membagikan puasa ini kepada dua kategori. Ada puasa adat, ada puasa ibadat. Adat dan ibadat. Adat tuh puasa biasa saja. Mungkin berat badannya tak berkurang. Kemarin ada cerita sahabat, saya tahun lepas katanya puasa tuh, lepas puasa bertambah berat badan saya katanya. Subhanallah. Ingat lagi almarhum Syekh Ali Jabir, katanya dia kalau berpuasa insya Allah dalam 7 kilogram berkurang berat badannya. Tapi bukan itu saja yang jadi matlamat. Yang jelasnya berkurang, kata berkurang, yang jelas mengubah cara hidup. Puasa ini mengubah cara hidup. Lihat ayat tentang siam dalam suratul Baqarah. Lihat ayat tentang siam dalam suratul Baqarah. La'allakum tattaqun katanya. Apa maksudnya? Berubah cara hidupnya. Berubah cara hidupnya dengan berpuasa. Apa perubahannya? Tattaqun. Jadi insan yang bertakwa. Halaman 28 ayat 183. Ayat tentang siam. Ayat 183 suratul Baqarah. Boleh kita baca ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Itu doanya ya. Bila dibaca ayat ini, Allahumma ja'alna minal muttaqin. Allahumma ja'alna minal muttaqin, agar kamu bertakwa. Tujuan berpuasa agar insan itu naik taraf. Naik taraf dia. Selama 1 bulan dia berlatih, mencajing iman, meningkatkan amal saleh. Boleh juga diibaratkan membetulkan tuning dan elemen. Selama bulan puasa, kalau dianya tuningnya betul, elemennya betul, dia akan bertakwa. La'allakum tattaqun itu agar perjalanan hidupnya betul, tuning betul, elemen betul, enak perjalanannya, terarah, perjalanannya terarah. Time salat, time masjid. Subhanallah. Time Quran. La'allakum tattaqun. Apa artinya? Kalau makna literalnya agar kamu bertakwa. Makna yang mudahnya agar kamu berubah. Berubah dengan Ramadan ini. Ramadan membawa perubahan. Tengok ayat sesudahnya. Ayat 185 wala'allakum tashkurun. Tengok. Ayat puasa, masih mengenai ayat puasa. Agar kamu menjadi orang bersyukur. Tengok ayat 186 sesudahnya. La'allahum yarshudun. Agar mereka perjalanannya terkawal. Tidak menyimpang ke sana ke sini. Tengok lagi ayat sesudahnya nanti. Ayat sesudahnya la'allahum yattaqun 187. Ini semua ayat tentang siam. Ayat tentang siam Ramadan dalam Quran 184, 185, 186, 187. 185 la'allakum tattaqun. 183 maksudnya. 183 la'allakum tattaqun. 185 wa la'allakum tashkurun. 186 wa la'allahum yarshudun. 187 la'allahum yattaqun. Sama dengan tattaqun tadi. Dilihat penghujung ayat saja dulu. Dilihat penghujung ayat saja. Tak usah dilihat konten ayat secara keseluruhannya. Apa penghujungnya? Tattaqun
Insan yang bertakwa berubah semakin meningkat ketaatannya. Tashkurun, supaya semakin bersyukur. Syukur itu salah satu matlamat hidup. Karena kalau tidak syukur, orang itu kufur. Kalau kufur, itulah yang mengundang COVID. Yang mengundang COVID-19 ramai manusia yang tidak bersyukur. Macam mana nak mencegahnya? Tingkatkan kesyukuran. Beri kesadaran kepada masyarakat tentang pentingnya syukur. Mensyukuri masjid macam mana? Ya didatangi. Didatangi 5 kali sehari semalam, tanda orang bersyukur. Mensyukuri Al-Quran? Ya dibaca, dipelajari, ditadabur, dipegang. Sejam, 2 jam, 3 jam satu hari. Ada dulu sahabat bercerita katanya, orang dulu memegang Quran macam orang sekarang memegang handset katanya. Nak tahu orang dulu tuh pikirannya tentang Al-Quran seperti orang sekarang memikirkan handset katanya. Handset. Kalau yang dilihat itu yang baik, tidak apalah ya. Tapi kebanyakan yang dilihat itu yang tak baik. Kenapa? Tidak tattaqun, tidak tashkurun, tidak yarsyudun. Kalau tattaqun dia tak mau melihat yang tak baik. Kalau tashkurun tak mau melihat yang tak baik. Kalau yarsyudun tak mau melihat yang tak baik. Subhanallah. Cantik ya. Ayat siam ni nanti balik rumah cobalah baca halaman 28 dengan 29, ayat 183, 184, 185, 86 sampai 87. Itu baru kita lihat penghujungnya saja. Kalau awalnya ya ayyuhallazina amanu. Awal ayatnya ya ayyuhallazina amanu. Kita baca lagi ayat ni ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim 183. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam. Kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai mereka yang beriman, yang disuruh orang yang beriman. Yang disuruh orang yang beriman. Subhanallah. Yang dipanggil, yang disuruh, yang diajak bukan Islam ya. Yang beriman. Jadi kalau iman itu senang diajak. Kata ulama, orang beriman itu sifatnya seperti unta yang jinak katanya. Dalam hadis tak silap. Orang beriman sifatnya seperti unta yang jinak. Unta yang jinak, unta itu anak kecil pun membawanya, dia tidak melawan tuh. Anak kecil membawanya, dia akan akut terus saja, mudah mau diajak. Jangan kambing ya. Jangan kambing, kita tarik, ditariknya kita. Dia lagi kuat. Pernah kami melihara kambing? Dulu di kampung biasa melihara kambing, memelihara kerbau, lembu. Kambing. Subhanallah. Susah mau satu ekor pun susah. Kalau unta senang. Katanya dalam hadis orang beriman itu seperti unta yang jinak. Mudah diajak. Mudah. Ya alladzina amanu. Ya Allah, sayalah tuh. Sayalah yang kau panggil tu ya Allah. Istrikulah. Ya ayyuhalladzina amanu, anakkulah. Saudarakulah itu ya Allah. Rakyatkulah, pemimpinkulah. Kamilah semuanya ya Allah. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Difardukan ke atas kamu bersiam. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, seperti umat-umat dahulu juga sama. Kenapa sama? Karena membentuk manusia tadi la'allakum tattaqun. Kalau tidak puasa, elemen akan lari, tujuannya akan lari. Maka dikasihlah puasa sebulan sekali, bertraining, latihan sebulan. Patutnya mesti jinak. Dulu pernah mendengar khutbah di satu masjid. Khutbah pertama di bulan Syawal. Pernah mendengar khutbah dulu. Ingat lagi, kata khatib tuh,
kita sudah sebulan katanya mencintai masjid. Dia ibarat melihara ayam. Ayam kampung yang pernah pelihara ayam ya. Nah, dulu di kampung memang biasa pelihara ayam. Kalau kita beli ayam atau dikasih saudara, kalau kita nak belah dia, kita simpan di reban mungkin sehari dua, jangan keluar. Kasih makan, kasih air, disimpan sehari dua hari di sana, nanti dilepaskan. Hari yang ketiga nanti dia akan tahu masuk reban. Automatically dia akan masuk reban dengan sendirinya, tak payah diarah. Tapi kalau tidak disimpan, dibeli kemudian dilepas, kemana dia mau bermalam? Tapi kalau sudah disimpan sehari dua hari ataupun 3 hari, kemudian hari yang keempat dilepas, bila nanti siang hari dilepaskan, malam-malam dia akan masuk ke rumah yang disediakan, ke kandangnya, ke rebannya. Orang beriman sebulan dilatih mencintai masjid, sebulan dilatih mencintai Al-Quran, mencintai zikir, mengawal pandangan, penglihatan, tajing karena dikawal. Kalau sudah berlatih selama sebulan dia ke masjid, kemudian bulan Syawal hilang, itu bukanlah alakum tattaqun. Berarti Ramadannya tidak betul. Ramadannya tidak betul. Allah ini kita sebut ayat 21 kemarin tuh, Allah tuh mengajak ke jannah. Allah tuh mengajak ke maghfirah. Ada lagi ayat dalam surah Ibrahim. Allah tuh mengajak kita meraih maghfirah. Kemarin ayat 221 suratul Baqarah, wallahu yad'u ilal jannati wal maghfirati biiznih. Tengok lagi ayat surah Ibrahim, cantiknya ayat ni. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Ibrahim, Bismillahirrahmanirrahim, ayat 10 di bawah. Yad'ukum liyaghfira lakum min dzunubikum. Yad'ukum liyaghfira lakum min dzunubikum. Ayat 10 surah Ibrahim halaman 256. Yad'ukum liyaghfira lakum min dzunubikum. Allah mengajak kamu agar diberi maghfirah, keampunan. Karena masalah manusia, masalahnya masalah dosa. Masalah manusia, masalahnya masalah dosa. Lalu Allah mengatakan di sini, Allah mengajak kamu agar diberinya maghfirah. Sama juga ayat 221, yad'ukum liyaghfira wallahu yad'u ilal jannati wal maghfirah. Allah mengajak ke jannah dan mengajak maghfirah. Itu maka dikasihnya Ramadan. Jadi kita bacalah doa ini, mudah-mudahan didengar Allah ya. Allahumma munna alaina bisyami ramadhana wa qiyamihi imanan wa ihtisaba. Allahumma munna alaina bisyami ramadhana wa qiyamihi imanan wa ihtisaba. Kemudian rajin juga mencari sumber-sumber mungkin yang dapat disampaikan melalui tazkirah di sini sedikit. Mungkin 1% atau tidak sampai. Maka carilah dalam sumbernya, dalam buku, dalam ceramah-ceramah di YouTube, dalam artikel penulisan di internet, carilah tentang seluk-beluk Ramadan, terutama iman dan ihtisab. Karena apa? Kemarin kita sudah baca hadisnya, hadis Sahih Bukhari Muslim. Siapa yang bersiam Ramadan dengan iman dan ihtisab, terhapus dosanya seumur hidup. Bersih seperti dia baru lahir. Man sama Ramadana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Siapa yang bersiam Ramadan berdasarkan iman, keyakinan dan kerelaan hatinya, wahtisaban dan ingin meraih pahala sebanyak-banyaknya, terhapuslah dosa terdahulu. Subhanallah. Cuma kan dikatakan dalam ayat Ibrahim, surah Ibrahim tadi, yad'ukum liyaghfira lakum min dzunubikum. Allah mengajak kita ini supaya dosa diampun. Begitu juga tujuan salat. Tujuan salat ya sama juga tujuan salat. Tengok ayat dalam suratul Ankabut. Tujuannya apa? Tanha anil fahsya'i wal munkar. Mencegah daripada
fahsya dan mungkar, mencegah daripada perbuatan keji dan kemungkaran. Artinya agar dia itu elemennya betul, agar dia bertakwa. Tengok ayat Bismillahirrahmanirrahim, ayat 45 surah Al-Ankabut halaman 401. Boleh dibaca ya sebagai penutup. Utlu ma uhiya ilaika minal kitab. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis salah. Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Utlu ma uhiya ilaika minal kitab, baca Quran. Wa aqimis salah, kemudian salat. Dua arahannya ya, Quran dan salat. Kalau salat saja tidak baca Quran, tidak betul. Tidak akan betul. Tidak akan betul manusia itu. Salat, mata tak dikawal, touching tak dikawal, pemikiran tak dikawal. Kenapa? Tidak utlu ma uhiya ilaika minal kitab. Dia tak baca kitab. Dia tak baca Quran. Arahnya ada dua, baca Quran dan salat. Barulah innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat ini yang digabung jalin dengan tilawah, itulah yang mencegah daripada perbuatan keji dan mungkar. Jadi dua ya. Salat saja tak boleh, tilawah juga. Salat wajib, tilawah wajib. Satu hari berlalu tidak baca Quran, tidak pegang Quran, masalah orang itu akan bertambah. Karena Quran ini menyelesai masalah. Dia tak baca, dia tak ambil, dia tak pelajari. Nah, kemarin kita ada sebut dalam surah Thaha, orang yang nanti orang yang mengabaikan Al-Quran, masa hidupnya nanti dari kiamat berbangkit dalam keadaan cacat penglihatan. Kenapa? Lupa baca Quran. Nah, lihat lagi ya, lihat lagi ayat ini. Orang yang mengabaikan Al-Quran, bila di hari kiamat nanti, masa dia berbangkit, cacat penglihatannya. Orang tadi bertanya, ya Allah, kenapa saya cacat ya? Dulu dunia saya tak cacat. Dulu saya normal. Dijawab di sini, begitulah katanya keadaannya. Ada Quran kamu tak baca. Kamu lupa dan lupa, lalu lupa pasang mata. Nah, tengok di sini. Halaman berapa? Halaman 321 ayat 126. Sebaris, ngam sebaris. Ayo kita baca. Qala kadzalika. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalikal yauma tunsa. Begitulah kamu dibangkitkan dalam keadaan cacat penglihatan. Atatka ayatuna, kamu sudah ada Quran di rumah kamu, sudah ada Quran di masjid. Fanasitaha, lupa nak pegang Quran, lupa nak baca Quran, lupa nak memikirkan isi Al-Quran. Kamu lupa melulu. Suami lupa, istri lupa, anak lupa, satu rumah lupa. Tidak ada program. Wa kadzalikal yauma tunsa. Sekarang pun lupa kasih mata, kata Allah. Orang tadi bertanya, ya Allah, kenapa saya ini cacat penglihatan? Dalam ayat sebelumnya itu ya, 125, dia pangkal ceritanya dari 124. Dalam 125, ya Rabbi, kenapalah saya ini cacat? Jawabannya, kamu lupa Al-Quran. Jadi bukan main-main ya, bukan main-main. Dalam hidup ini dia juga akan berjalan seperti orang yang buta, tidak tahu nak kemana. Ramai manusia dalam hidup ini hidup membabi buta.
Dia nak bangun jam berapa, lepas bangun tidur buat apa, enggak tahu. Pagi-pagi mau kemana, mau ke masjid, mau cari teh tarik ke? Ternyata teh tarik yang dicarinya, bukan masjid yang dicarinya. Itu orang yang hidupnya enggak terarah tuh. Tengah hari kemana? Subhanallah. Azan berkumandang, tapi restoran yang dicari. Petang begitu juga. Malam lagi hanyut. Balik rumah, tidak dengar azan. Pegang benda lain bukan Al-Quran yang dipegang. Lihat benda lain bukan Quran yang dilihat. Manusia hidup membabi buta, tidak terarah. Buta. Tapi matanya sehat, tapi dia berjalan seperti berjalannya orang yang buta, tidak tahu jalan tak kemana. Karena kenapa? Quran tidak dipelajari. Nah, di sana pun begitu nanti. Karena buta hidupnya di dunia, di sana nanti butanya reality. Sekarang butanya buta hati. Nah, tengok ayat dalam surah Al-Hajj, orang itu bukan matanya yang buta katanya, hatinya yang buta. Tengok dalam surah Al-Hajj ya. Manusia itu bukan matanya yang buta, hatinya yang buta. Fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Yang buta itu bukan matanya, yang buta itu adalah hatinya. Halaman 337. Halaman 337 suratul Hajj. Fa innaha la ta'mal absar. Baris terakhir di bawah. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Manusia itu bukan matanya yang buta, hatinya yang buta. Tidak nampak jalan ke masjid walaupun di siang bolong, walaupun terang, walaupun sehat, walaupun banyak kendaraan, tapi tidak terbawa ke masjid. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Mudah-mudahan Allah jaga kita ya. Amin rabbal alamin. Kita baca doa tadi 3 kali. Allahumma munna alaina bisyami ramadhana wa qiyamihi imanan wa ihtisaba. Allahumma munna alaina bisyami ramadhana wa qiyamihi imanan wa ihtisaba. Allahumma munna alaina bisyami ramadhana wa qiyamihi imanan wa ihtisaba ya rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa asirna wa la tu'sir alaina wa adina warda anna ya mujibas sailin. Allahumma fas sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma fas sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma fas sultanana wa iyana wal muslimin wan nasa ajma'in. Allahumma fasna min kulli su'. Allahumma fasna min kulli makruh wa qihimus sayyi'at wa man taqis sayyi'ati yawma idzin faqad rahimtah wa dzalika huwal fawzul azim. Ihfazna fil hali wal ma'al. Allahumma ihfazna fil hali wal ma'al. Allahumma ihfazna fil hali wal ma'al jisman wa ruha ya mujibas sailin ya aziz ya muta'al ya latif ya khabir. Ultuf bina fima jarat bihil maqadir wa hayyi lana kullal khair wa yassir lana kullal khair waktub lana kullal khair biyadikal khair biyadikal khair biyadikal khairu innaka ala kulli syai'in qadir innaka ni'mal maula wa ni'man nasir wa bil ijabati jadir. Allahumma arhamna warham amwatana wa amwatal muslimin. Allahumma irham ahlal kuburi minal muslimin wal muslimat. Allahumma arham ahlal kuburi minal muslimin wal muslimat warhamna idza ma sirna min ahlil kubur. Allahumma arhamna idza ma sirna min ahlil kubur. Allahumma arhamna idza ma sirna min ahlil kubur waj'al qabrana rawdatan min riyadil jannah. Allahumma ij'al qabrana rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al qabrana hufratan min hufarin niran. وادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا مجيب السائلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. بارك الله فيكم إني أحبكم في الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته واستودعكم الله.